Marketing song sini mai Gwnang Bubagra nongkhorjak tini Agartala Circuit House je tini Kokborok Roman script no tui lama kasulaika lahar kotoro eba highway rogo ngai kwbangma jaga thai rogo no tini lama kasulaika tamni hingke norok saimono tamni bagi lama kasuka hangkai Kokborok Roman script no tui tini lama kasulai maniko ingko jagao ti SF tei o jagao kwbangma youth rok abono tui borok tini thumsang laika tei oro Bubagra bo achukjak norok nugui tongkhana je tiprasa rokni next generation tei youth rokni bagwi bo kuno salapon bo compromise khlaya hinsaka phatar dei bisingo bo tiprasa rokni bagwi samung tangai tong hini saka gawani bagi phaidi sung Bubagra no logi laina Choba khlaina tamni hingke Bubagra bo chini tiprasa rokni bagwi je chinia je Kokborok Roman script no tuibo bo tini Choba bo nongkhorjak ekaw bahikena sung chin tiprasa bo sung Choba bo nongkhornani nango hingke musuk no norok video mansak share khlai redi jotno no hambai bye.